Bueno, el taller de folclore e identidad cultural existe desde hace muchos años en el PEAM y en esta oportunidad estamos organizando la 12ª fogata que, bueno, todos los años realizamos ahí a la orilla del río. Y, bueno, va a ser el domingo desde las 5:30 de la tarde y es una actividad, un encuentro comunitario y por eso invitamos a toda la ciudad, a todas las personas que quieran sumarse, niños, jóvenes, adultos mayores, a participar. Es una experiencia muy linda que surgió como a partir de la inquietud de los mayores de revivir esta fiesta que, bueno, ya se había perdido la tradición esta de las fogatas. ¿Qué actividades se desarrollarán? Y mira, lo primero que hacemos es una suelta de barquitos en el río con buenos deseos, barquitos iluminados. Después se hace un concurso de muñecos donde se intenta salvar uno de los muñecos que después se van a la fogata. Todo esto a partir de ideas o de recreaciones de lo que los mayores cuentan que hacían en las fogatas. Y bueno, después el momento más emocionante es cuando se enciende la fogata y bueno, se hacen ruedas alrededor, se canta, se baila, se comparte comida, bebida. ¿Habrá servicio de cantina? ¿La gente podrá llevar algo para colaborar con el PEAM? No, es una fiesta, como te decía al principio, comunitaria. Entonces, la idea es no pagar entrada, ni comprar, ni vender nada. Entonces, cada uno lleva algo y comparte. ¿Sí? Puede ser algo calentito, porque a la orilla del río está frío. Un chocolate, café o mate y bueno, ahí entre todos vamos compartiendo, esa es la idea. Volver a reencontrarnos en un espacio, bueno, sin necesidad de comprar, vender, es un poco la idea esa. Lucila, ¿hasta qué hora se extenderá esta fogata? Y vamos seguramente a 7:30 se enciende y bueno, digamos, no dura mucho más de eso, por ahí hasta las 8. Seguramente vamos a estar ahí, va a haber grupos musicales. Es una linda actividad que organiza la gente del PEAM.